Okay, local Enduro final hit. Si John Kenneth ay Rondo Corridor Kabaktulan final. Alright. Ay, para. Uy, okay. Kabaktulan. Okay, Ron ikadua John Kenneth. Ikatulo ay Kabikis. Sayang guys idol. Okay, naranago na Ron Balidor. Ikadua John Kenneth. Ayan. Ay, yun. Okay. Ron. Ikadua John Kenneth. Right. Ikatulo ay Kabikis. Unadol. Suga eh. Okay, katulong tuyok nila mga idol. Ron nagyapon ako na. Ikadua John Kenneth. Ikatulo ay patay ni. Okay, buka. Ayan na. Unaldol. Juara. Uy! Ay, Bandadol! Ay, kata! Ala! Ay! Wala! Hala ka! Wala si Aiko. Ikadua. Okay, gitirahan. Gitirahan. Lokal ba to? Di mura mag 450 makina. Ayan, naranago na. Ron Balidor. Ito na mga idol. Ang pangalawa si John Kenneth. Katuro ay yun. Sabi mo pa ipagliko mga idol. Ron ana. Nanas likuran. Lah. Okay ka. Woi. Sama dol. Okay, saya nga kayo. Sige lang no. Sana na pilot naman na. Okay. Ay na dol. Kay bro napalungan ka na. Uy, tawa na do. Okay. Buka. Alas na Byron Balidor. Ara final champion. Ron Balidor. Ato ning sa taon ka dali. Corbada 120. Lagi kalmado na sa Ron mga idol. Ayan na. Kalma Sigonda. Humahataw. Yun. Kabya. World champion. Champion. Ron Balidor. Ikadua si John Kenneth. Ikatulo rin si Ike. O ikapat na si Kabaktulan. Congrats sa inyo na mga idol. Yun. Right.